Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura hamutuk ho komisaun organizadora ba Jogu Eskolár CPLP tinan 2025, simu ona lista ofisiál atleta internasionál hamutuk 528 maka sei partisipa iha jogu desportivu ne'e. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, ba jornalista sira iha Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Lecidere, Dili, sesta-feira ne'e. Komisaun hetan ona lista fiksu husi nasaun kontinjente sira ne'ebé sei mai partisipa iha eventu internasionál desportivu CPLP, ne'ebé sei realiza iha fulan Jullu tinan ne'e iha Timor-Leste. No nasaun hirak ne'ebé lori atleta barak hodi mai kompete iha eventu internasionál ne'e maka Portugal, Angola, inklui Timor-Leste nu'udar uma-na'in, enkuantu nasaun ne'ebé ninia atleta uitoan de'it maka nasaun Guiné Ekuatoriál. Neste momento, ita iha hanoin to'o ne'ebá, maibé seidauk iha komunikasaun atu ho intensaun atu lori, kualkér la'ós Cristiano Ronaldo, ema eventu, ema desportivu famozu atu mai. Neste momento seidauk iha ne'e. Ita husu hela sponsor sira balu karik, sponsor balu mak hakarak partisipa hodi lori sira. La'ós de'it Cristiano Ronaldo, sira seluk mós bele. Ou bele lori mós husi artista ruma karik mai kanta, la iha problema. Maibé ami fokus ba patrosinadór sira karik pola fokus. Intensaun governu nian seidauk hanoin to'o ne'e. Sira kan, ya, tama sira. Enkuantu, kona-ba informasaun ne'ebé virál iha média sosiál katak jogadór famozu Cristiano Ronaldo mós sei mai iha eventu internasionál ne'e, governante ne'e dehan ne'e informasaun falsa, no komisaun ladauk iha planu kona-ba ida-ne'e. Reportajen Novem Magno, Joanico Colo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.